Purian Tuhan, buah-buah kita, dasar manon patikian, laho patu begehon ede pujian, imakor ina kamis, tung sidung maka tidak menaporseaon, dugi tung sidung suku-suku, pinasaat patikian, patu begehon ede pujian manakor sian kor ama huria. Songoni buah-buah kita, alani orang sobokot kita di parsaurata di parpungan bodari ujung tahunon saparade ma rohata matang yang naho mahita matang yang mahita. Amin. Kuria na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus namar punggu do kita di Bornginon ima Borngin namar pudi di tahun 2024 dang apala sa dia leleng nari tinggal honot tama tahun 2024 jala bongot mahita tu tahun na baru 2025 di ujung di tahun non rikot do marujuruji hita marningot pardalanan naung tabulus huhud lau songon na paulak ho sa loja laho manguduti pardalanan tai atong ahama si suara honota tutuhatta pardenggan basai ale Tuhan nami saya parohai mahami mamilangi aka ari-ari nami asa dapotan roha nabisuk kami maragam do akan natabolus manipat na sa taon bolonon ra atik tung sipata ganggu do rohata marningot akan namaol di pardalan ningolunta alay ikon say totongdo golomota ia tu hatta pardenggan basai sai patupauna doakan na dumenggan tuhita sakap hasonangan nasian debata ima tagolom laho papos rohatta manalpuhon taunon dohot mangiyahi taon na ibarui di baheni rap mahita mangendehon sangap ni guarnai tapangiar suarata lau mamuji Tuhani. Aku
Marhite-hite gawarni debata Ama, dohot gawarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot gawarni tondi parbadia na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Dungo mahamu jala martangiang, asa unang hamu bongot tu pangunjunan, managam mahamu, dungo mahamu jala martangiang, aydang diboto hamu manang adigan tikinii. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita, ale ama nami na diba nuwagidyang, dibahek kodo anak haholongan ni Roham tutoro ni Patik, asa di palua akan naginunggoman ni Patik. Urupi hami, asa dohot hami dapotan haluaw ni, jala asamian hami di bagasan harajonmu marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amen. Ku kasih roh doa dingolukon, dingolukon, dingolukon. Ku kasih roh doa dingolukon, tunggu di roh akon, mauliati kulas di roha, Maria rolami Tuhan dia, mauliati kulas di roha, Maria rolami Tuhan dia. Tangihon hamu mapatik ni debata di parpunguatta Borginon, ujung tahun 31 Desember 2024, Imasian Filipi bindu 4 ayat 6. Unang hoson hamu agia aha, alay sandok pabotohon hamu matu debata pangidon muna marhite-hite tangiang dohot elek-elek mardongan mauliate. Atong rap mangidogogo mahita siyan Tuhan debata. Ale Tuhan debata, say pargogoy mahami mangulahon na hombar tupatikmi. Amen. Dia berdosa
Tatopoti madosatta tu debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami nadi banua gidyang. Hodo na patupahon hasesani dosa di hami halak na dangolon marhite-hite anak haholongan ni Roham. Say asi maroham di hami akka na mangarsak kon dosa nami. Say sahapi matubagasan rohanami hasesaan ni dosa nami i. Lehon matuhami tondim na badiay, asa unang ganggu rohanami di asi ni Roham. Alay asahot rohanami marhaporsyaon, lahu manggotapon nasa dosa dohot roha portibion. Asa hupasat hami diri nami tuho, gabi pelean na mangulu jalan na badia, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. Songonondo hata ni Tuhan Yesus. Roma hamu tuau, hamu akan naloja jalan nasorat, hupaso ng pehamu. Buat hamu maaugakku tu hamu. Guruhon hamu masian au, ay nalambok do au jalan naserep maroha. Asa dapotan hasonangan tondi muna. Ay lambok do augakku, jalaneyang dodohot na hupaporsaton, hasangapon ma di debata na digidyang. Amen. Hata ni debata, turupok epistel di parpunguan bodari ujung taonon, ima natarsurat di Sada Petrus bindu 5, mamuka siyan ayat 1 marhaujungan di ayat 10 sada, tajahama marsorin-sorin. Atong, patutoro hamu madiri muna tutoro ni tangan ni debata nagogoi, asa dipatimbo hamu ditikinay. Tingakon hamu manasa na hinusohon ni Roham. Tuibana ay disarihon doham. Torang marohamu na, dungo mahamu, na mautaw do alo muna si bolisi,
songon babiat na marawang mga luluy si bonduton na. Gomos mahamu mangalo ibana marhite-hite hapor seaon. Ingot hamu ma, dang tarbayan sosonggop akak. Alay anggo debata na puna sa luhut asiniroha nang manjau hamu tu hasangapon na manotongi di bagasan Kristus, pauliulion na, pahoton na, jala patugon na do hamu, dung jolo di taon hamu sa tokin hapor suhoni. Iba na ro di saleleng-leleng na. Amen. Ido sahat na, martua do aka na tumangihon hata ni debata, jala na upeopsa. Amen. Hatindakon ma haporsyaw tayi, songon na hinatindakon ni dongata sa haporsyaon di sandok portibion, rap mahita mandok. Ahu porseya di debata Jehovah, ido ama pargogo na so hatudusan, na tumapalangit do hotano. Ahu porseya di Jesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabian si Anton di Porbadia, andorang so habubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni Silatus, na matetarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tuwa tumanotoro dung ditanom, na mula mangulo diari patoduhon, na manay tu surgo, lau hundo tu siyamun di debata Jehovah, amanay pargogo na so hatudosani, disimba ibana pay mamulok sogo tutanoon, manguhumi halak na mangulo dohot na mate. Au porseya ditondi parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopa nila Kristen akan na badia, dohot di hasisani dosa, dohot di hatai na mandok, mulak mangulo do sogot daging ni halak naong mate, dohot di hanguluan na sorasuda. Amen. Kor ina kamis.
Sunggul-sunggul na parjolo Parpunguan ujung tahun 31 Desember 2024. Sadarion Selasa tanggal 31 Desember 2024 ima parpunguan ujung tahun 2024. Di parpunguan non BG Utama Berich manang berita pangulaon dot statistik songoni laporan keuangan ni Huria. Di parpunguan ni mandok hata sian utusan ruas ni Huria dohot parhalado. Napaduahon Tahun Baru Keluarga pukul 00.00 WIB sada Januari 2025. Laho makamaulatehon today bata manipat na sa taonon dohot mandalani taon na baru 2025 asa patupa partangyangan Tahun Baru Keluarga di Bagastabe masuk pukul 00.00 WIB acara si Pakeota di Parade Huria. Napatuluhon Tahun Baru sada Januari 2025. Rabu tanggal sada Januari 2025 ima parpunguan tahun na baru. Marpungu do hita di garejaon laho mandok mauliate di pandonganio ni debata manipat na sa taon bolonon. Huhut pasahaton diri di namamuhay pardalanan ningolutta di bagasan taon na barui. HKBP Maranatha Cilegon masuk pukul 00.00 WIB lantai 2. HKBP Serang masuk pukul 10.00 WIB lantai 2. HKBP Cikande masuk pukul 10.00 WIB lantai 3. Pada saat mamuse partikian tu kor ama Huria.
Horas. Cek. Uriani Tuhan, nangpe naung sipul pesta Natal, maksud tu hari Natali, aliang go pesta Natal mardalan terus, nang roha, nami sude pangulan agok tiki, sude partohonan, nadong di HKBP Resort Serang Tarlumobi di Serang, Rapdot keluarga Nabibe, marhite obbason, pasat hami ma tabe nami Tuhamu. Selamat Natal madihita. Atong tabege majolo barita jujur tahun 2024. Jepok peon. Pinuji mamat tadebata di bagasan goarni Yesus, marhite to di parbadia naung patau hok kita gabe akayanakonna. Tabe ma dihita saluhutna hamua kadongan sahuria nang dongan parhalado ni hurion. Horas madihita. Hurian ni Tuhan, talpunema tahun 2024 nungata bolus akan mangarsahi dohot napalason rohatta. Alai tong dope masa si taonon. Adong dope porang Ukraine tu Rusia di Eropa, paraloan ni Israel tu Palestina, dohot piga-piga porang di Timur Tengah. Dang tarpasiding nang bencana alam na niadopan niya kadongata di piga-piga inganan, baik di dunia internasional, nang di tonga-tonga ni bangsota di Indonesia, tongoni nang di Sumatera Utara, tarlumobi di akadongata, na dong di Rura Silindung dohot di Pahai. Nang pesongoni akan namasai di dongani debatado hita nang akadongata mamulusi kahamaoloni. Jala diobbason taripar do baga-baga ni debatatu hita ikon oponna, ikon dongananna, ikon taruhononna do hita tu tahun 2025 naung nal-nal di Jolotta. Asa dinamarpungu hita nuaing di bagas joroon nalao martangiang do hita tutuhata madok mauliate tu debata dohot maka tidakon ulaon ni Tuhan debata di tonga-tonga ni portibion marhite hurianai di bagasan sataonon tarlumobi marhite hita aka ruas huria aka nabadia ni debata naung dipilit debata jala naung ojak di HKBP Serangon. Di tahun 2024 masa do periodisasi di negara marhite pemilihan anggota legislatif di tingkat pusat, provinsi, kota madya nang kabupaten. Mamilit presiden dot wakilna. Dukoni diuduti muse puncakna aka pimpinan daerah di tingkat provinsi, kota nang kabupaten. Tuang songoni nang di Huria Kristen Batak Protestan, di tapatupa do periodisasi di Tirket Huria, tuang songon di Serangon, di Tirket Resort, nungatar pilit be parhalado resort ne baru, di Tirket Distrik, tongoni nang di Tirket Hatopan, na baru salpu di bulan 12, na di tanggal 2 saatro di tanggal sia na salpui. Tongoni nang akapakobasion, nasomal di tonga-tonga ni huriata denggando mardalan saluhutna. Adong do namar hurang lobi dia kapakobasioni alaniaka hal-hal teknis isarani elektron na hurang bagak sound system na hurang denggando seterusna. Alai sude boi denggan mardalan. Tikop mata jaha di berih 2024 naung husagi hami dalam bentuk PDF tu WA group nadong di sektor tabe. Boi marbagi dohotaka keluargata. Jala parukilota tarlumobi di Serangon na di bulan tul bulan opati alani kasus baros makor hodoi tu kondisi
perekonomian ni ganup keluarga jala makorhon doi tu kondisi perekonomian ni Serang Bantenon, Banten secara umum jala totu marpakorhon doi nang tu tonga-tongani huriai nadong di resoton. Dada holan namoru padapotan alai dongat tape moru do sian tonga-tongani resoton tarlumobi sian HKBP Serangon. Huria ni Tuhan songoni nang di alani kondisi na masai di bona ni tahun 2024 di bulan sada di nalau masuk tu bulan sada marsaldo dohita 3 juta alai dukoni sahat tu bulan 5 minus do parhepengonta sahat tu mar 180 juta. Mau lihat ma di tuhatta nama marbisuki jala margogohok kita boi mamolusi i di parbisuki ma hita na parjolo marhite pemangkasan mau liate na parjolo pinasahat tusude dong aku pangula nagok tiki narade mamelehon 30% tian transportna tu huriai. Tuang songoni nang tudongan situa narade dang majalo transport uju marhobasi di tonga-tongani sektor nang di tonga-tongani huria 3 bulanna. Tongoni nang parhalado na sopartohonan tongo nakaguru sikola minggu radedo manggotap transporna mamelehoni tu huria godang na 30%. Di pasu-pasu Tuhan ma pameleon muna hamuak kadongaku parhobas gabe pilihan na khusus di debata tutabana makasilas niroha dihita saluhutna nang tujoloanon. Tongoni nang dana program di huriata mamuka bulan onom tagotap do 10%. Kecuali tulo nasi niroha. Alai dang molo kualitasnya kapakobasioni di sude horong pakobasion. Jala mauliate matu kadongan sahuria. Na toktong rade manupahi ka program ni horong pakobasion. Di horong ni koinonia, di horong ni marturia, dohot di horong ni diakonia. Takas dohu boto hami, borhat do akayana kota. Sekolah minggu guru sekolah minggu, remaja naposo bulung. Aka punguan tu aka bagas tabe, holan laho manggohi biaya tu pakobasioni. Di pasu-pasu Tuhan ma, aka donasi munai aka mangdoh tamu akainang, gabe pilihan na khusus mai di debata. Jala tu tabana ma pasu-pasu sian tuan debata. Tilas niroha dihita nungasunbe tagarar utangta, nama nuhor, bagas sekolah minggu di Ciruas. Mauliate ma di Tuhan, HP di tahun 2025 naroon manang di bulan Desember on, nunga tatu hormusesa dajabu dengan status marutang mararga 400 juta. Dihirim roha di bagasan sataonon ikon lunasi ala ido pangidoan nidongata na pasalihon hepengna tuhuriai. Atong margogo mahita di tahun 2025. Ternyata si taononi si tuhukoni dang maradi. Ganup hari, ganup minggu, ganup tahun, saya dong do akasi tuhukon, saya dong do akasi taonon, nang pe bentukna berubah-ubah. Ima kondisi di tuhu kota, na tatuhor jabu imana di Banjar Agung songna pinasaat nakining. Hape tasakapi dope pauli-ulihon bagas serbaguna na di Polda. Totu butuh dana dohi tatusi. Totu dok-dok dohi tahilala napa pungu-pungu danai siat tahun tu tahun. Alai ikon patu paut tadui. Asa tarurupan kita nasahuriaon patu paon akan narikot
tu pakobasiota songon ruas ni pamatang ni Kristus naung di paujak debata di Serangon tarlumobi di luat Bantenon. Taringot tu halawan ni hepeng hu jahahope dihita. Tongonon ma taringot tu kondisi parhepengon dung diaudit parpudi nari Sabtui. Huriani Tuhan, naparjolo kondisi ni parhepengota na masuk tuhuria saliling sataonon ima tuhuria laos na adong musen atatongos tu kantor pusat namar surat BPSK molo taparohon buku manang berih na adong dihita manang PDF na adong dihita na tuhuria tu BPSK du koni dana na di diakonia dana transitori doh tu pembangunan pungu masude saluhutna 4.528.364.650 sia rupiah. Nah keluar today tolu miliar 131 juta 752.430 sia rupiah. Dohot catatan songonon ma kondisi ni saldota. Saldota di bagasan sadarion 537 juta 212.220 rupiah. Terdiri sian naparjolo di huria mai 40 juta 327.646 rupiah. Saldo natu pusat dangadong be nunga tagarar be lunas tu BPSK tu kantor pusat saliling sataonon 1.523.533.455. Jadi jangan dong tinggal. Saldo di dalam bentuk untuk pelayanan diakonia godangna 130 juta 10.200 rupiah. Saldo transitori dangadong alanunga sahat betua kahasatona ima godangna 135 juta 374.100 rupiah. Jalan nunga taripar B 135 juta 374 rupiah 374.100 rupiah. Nunga sahat betua hasatana asa dangadong be tinggal di Kasni Huria. Saldo pembangunan godangna 340 juta 867.374 rupiah. Asa jumlahna saldo 31 Desember sadarion 537 juta 212.220 rupiah. Urian ni Tuhan, ima kondisi parhepengota molokas ni huria na di tanggal 31 Desember 2020 olan 3 juta sonari mar 40 juta ma ima na di huria asing ni tu laon asini roha doho tabungata tu pembangunan di huriata laho manggohi cita-citata nuaingon upa botok kami ma statistik haruason di huriata jala nunga mulai husosoi hamya kamang do tamuak kainang molo hubereng sian jolon akan aktif doha musude
alai torop dodongata sahuria naso aktif. Pasaton nami do dirapot huria tahun 2025 di bulan Januari non akan natargoa ruas ni huria ima akan naung manggarar pilihan tahun dot pilihan diakoniana. Jadi boha moloso mampu anope hita makatai taringot tusi. Asa soso-soso maun tuhita ala holano 46% do napasaton pilihan tahun na tuhuriaon. Atong hujahom ma bilang-bilang nihita na sahuriaon di HKBP Serang Resort Serang. Molo kepala keluarga ta, jumlah kepala keluarga 1.432 kepala keluarga. Bilang-bilang ni jolmana manang halakna 5.330 sia halak. Taulak nari kepala keluarga 1.432, halakna 5.330 sia kepala halak. 5.330 sia halak. Dota torangan di bagasan sataunon napida muli tian huriaon godangna 87 halak. Napida manang muli tu huriaon godangna 140 sia halak. Natardidi sian non Kristen dangadong namulak tu huria godangna 10 halak. Nasorang namanang natubu godang na 50 halak. Natardidi sian anak ni huria torop na 80 halak. Napakatidakon hapor seaon godang na 87 halak. Namarbagas na nihobasan di huriaon tataonon 17 kepala keluarga. Manang 17 pasang. Na moding tiat tonga-tonga ni huriaton 20 halak. Na di bagasan ruhut parmahanion dohot pamicangon godangna 3 halak. Tongonima huriani Tuhan kondisi ni pakobasion di huriai dukoni kondisi ni parhepengota di ujung tahunon tuang songoni nang bilang-bilang ni kita nasahurion atong hupa ujung maberihon tongon naposo ni debata husunggulhon matuhita taluhutna hatani apostel Paulus natar surat di 2 Korin 7 ayat 10 sada. Tadahamu ma arsak nirohaon nasian debata. Ai di horhodo dihamu ringgas niroha nasai godangi. Tole paraluson, togo niroha, hatahuton, tihol niroha, pakkamuruhon, pamicangope, disaluhut nai dipatuduhop kamu. Paboa nalias hamu di hatai. Di anggiat ma marhite barita jujur tahun manang berih tahunon tahun 2024 lamim baru jalalamune pakobasion dohot panindangyot di tahun 2025. Marsangap madebata martua mahita huriana. Botima di pasu-pasu tuan debata mahita sude paujuk kon tahun 2024 tongoni nang dina manguduti tahun 2025. Atong hupaujuk kami maberihon marhite namangenet hatani Yesus natar surat di Lukas 10 ayat 10 mandok. Tongoni donang hamu molodung diulah hamu saluhut nanidok nai tu hamu
dok kamuma na poso na sohasea dohami itap ulaon na patut do hulahami. Tongonima jolo barita pakobasion ni huriata di bagasan ta tahun 2024. Horas, horas, horas. Nuaing sahat mahita di namandok hata. Upasat kami mapartikian tu sahalak sian mewakili ruas ni Huria. Dungian non sahalak ma mewakili sian saluhud parhalado ni Huria. Shalom, Shalom. Horas Madita salutna, Horas. nahu persangka pihami, amang pendeta, inang diakones, pangulan nagok tiki, nahu persangka pihami, amang perhalado, amang situa nami, inang situa, nang sungoni nawaholongi hami, damang dainang, haha anggi nang pinaribot, saluhut na hita ruas HGBP Serang nomor pungu di bagasan Bornginon. Selamat Natal madita, saluhut na amang inang. Selamat Natal Mendut. Stokin nai nang bulu sota ma tahun 2014 saya ngia ma diring-ring itu hatta hita dilian hai pason dinalau memolus tahun 2024. Perjolo tapasahat ma mauliate tu hatta debata siala pangaramotion na dihita bohita marpungu di Borngin na berpudi ima di tahun 2024. Dison jongjong hami sian sektor 12 songon na mewakili ruas ima dinapasaton hata amulateon tu saluhutna terlebih tu ala amang pendeta nami ala amang situa nang songoni saluhutna hita HGBP Serang. Huhati dako kami do amang diaka pelayanan baik na bersifat eksternal, internal, gudang do diulahon bentuk pelayanan ini di luar pelayanan termasuk salah satu mensukseskan pemilihan presiden, pilkada, dot nasing dengan tidak terlibat politik praktis. Gudang do hadidako kami pelayanan di luarnya HGBP Serang na bersifat bantuan seperti bantuan bencana alam nang songoni diaka pengerupion diaka pembangunan gereja di luarnya HGBP Serang. Amang diaka pelayanan internal pe kami do di bawah 3 dewan marturia koinonia nang songoni diakonia cukup merdala do denggan nang pe pelayanan ini bersifat formatif, normatif, nang pe pelayanan bersifat pengembangan pelayanan cukup merdala do amang do denggan naking dipator kabu do songod dia kondisi keuangan di HGBP Serang dengan mengelola keuangan hampir mencapai 4 miliar, artinya sudah pengeluaran non untuk pelayanan asa HGBP Serang mengulu
di aka pakubasion mulai sian kategorial sekolah minggu sahatu lansia. Kami salah satu bagian dari anggota audit dan verifikasi menilai laporan keuangan cukup bagus, tidak ada temuan yang major, manang zero fraud. Sehingga matu tahun depan amang lam herbang pelayanan di HKBP Serangon. Sudina emang diaka perdalan ni pelayanan dirajumi hamu dora amang diaka suka dan duka dinalau mandalaton aka program ni huriai tangyang nami tu hamu amang ang perhalado nami pandita nami pangulan dago tiki margogo mahamu amang mangulahoni sude di tahun 2025 nenengro kami pesongon ruas amang tongdo pakilalau kami gudang hahurangan nami mararupok kamu aka situa amang situa nami nang situa amang perhalado nami di perdalanan ni pelayanan di HKBP Serangon seharusnya nikon rap dohita amang dinalau mengulahoni asalam tercapai aha tujuan ni pelayanan di HKBP Serang baik tujuan jangka pendek maupun jangka panjang naung ni patorang muna naking amang. Hingga mani tahun 2025 sudah aha na terancanahon saya di pasu-pasu tuhat tamai lamangir mama pelayanan di pasu-pasu tuhat taman di lema di hamu hai pason nanti amang sudah ka amang situa nami dang pelagajang biamang don nami asa hata perpudima don nami songon hatani halap bata nama dokon pau-pau kudalin na pagu-pagu tarugi jakana tadi ngamang boleh ma tahulahi di tahun 2025 mularong akan hurang rap tapauli humma musya di tahun 2005 asa marture di bagasan dengan songonima hata hamulateon na mewakili sian ruas tuhamu pengulan dogo tiki amang inang jakones nang songoni amang parhadon nami inang parhadon nami di bagasan Boronginon tuhat tama na mamasu-masu mulate horas madita saluhutna Horas. Nuaing partikian mantuk hata mewakili sian saluhut parhalado. Salam. Shalom. Oras marita saduna amanginang suaksoni nang di haanggi na pinaribot. Di sojong-jong dohami mewakili saduna parhaladon ihuriata lau pasaton hata saotik di parsaurata di ujung tahun 2024 tahun. Na parjolo mauliate ma tapasahat tutuhat taperdingkan basai na palasok kita jalan mangliot tiki na uli na dengan dihita saluhut na ruas ni huriata nang paralado bongot tu bagas joroni tuhat tahun omma tiki na perpudi dihita di tahun 2024 tahun bongot tu bagas joroni tuhat tahun adorang so di patari partuat taropehita tu tahun 2020 anak konami na poso dohot remaja molo meruji-ruji ta amanginang di perdalanan do di Pagulmiton ni ngoluta mulai sa tanggal 1 Januari 2024 satu partikenon di tanggal 31 Desember 2024 gudang aka hamaolon na tadopi aka amanginang adong may alan aka parsahiton adong may alanong ditinggalon keluarga nong jumulo manadikok kita ruas ni HKBP Serang terlumobima keluarga. Dr. Bahira somarukil roha doho pikirata disalut aka namasai. Alai napasti gumudang do asin roha ni dibata
nauk tajalo tukpe tabulus akaragam ni parsurion manang pergumulan di tonga-tonga ni pardalan ni uluta dina sa taon bulonon. Alanima takasma dohonota godang matongon na binahin ni Jehovah dihita sa na alani marlas ni roha jala marhiras ni roha mahita. Napasti ka manginang molo tunggodak pia ka pergumulani parukiloni noktabulus alai songon hata ni tuhata na tersurat di Jeremia ayat 21 akka sakap nauli sakap pasonangan do di parade dewata tuhita molo tukpe tadupi akka namasai alai porsia mahita akka manginang anggoi nalau patakon patuguhon ha porsia taro jala pos marohata nungga di parade dewata akka sakap nauli sakap nadenggan dihita nanaik si adubata si jalatata tu akka tikkinang ro molo tabereng jala tabegin akaning akka manginang di beri manang berita jujur tahun ni Huriat Tope di tahun nasalpo di awal tahun pola marsaldo hita 7 juta jala di perdalanan ni Huriat tahun sia Januari 1 Desemberon lomos do sipata roha molo holan mamerek sekila siba di parhepengon ni Huriata alai basaro tuhatai dang dipaloas marukil hurianaon jala dang dipaloas gabe so sudi nasa rencana manang program ni Huriat tahun alani nahurang si patopaon ni tangata di patuk tuhat taro sa luhut na akan na-record di tongan Huriat tahun jala muluta begina kaning marsaldo do Huriata oba pulusia juta kurang lebih satu partikianon suaksoni nang kasni diakoni sosial ta markas 130 juta nanai sipakyota tulaon para seni rohaon di tahun 2025 alani maka manginang hami atas nama perhalado hu parhatopot tami jala huwa tidak ko kami do dang boy merdala salutna akasakap manang program ni Huriat tahun molo holan merbagahon akaparhalado ni Huriat todo alai hu parhatopot tami tung alan yaka dos ni roha jala alani lukungan ni hamu salutna amanami inanami na poso dohot remaja ni Huriat todo disudi perdalanan manang program ni Huriat tahun gabi boy tabigin kaning merdala sudi program di tahun 2024 dohot dengan suaksongoni nang di parhepengon di Huriat tapi boy adong saldona sa di pertikianon alam ni mamanginang pos marohanami jala maulat godang mahupasah tami tuha muna saluhut na amanami inanami ruas ni Huriata na tetap setia mendukung jala mangaleo roha lau manupahi akan narikot di pakobasion ni Huriat tahun alani ujungan nami ma amanginang dolon nami ma sai di pasabas tuhata ma saluhutna akan naniulani tangan ni damang do dainang suaksoni nang ngami aka naposo do remaja asa tok kita tu tahun 2025 boy marsitupahan di saluhut aka pangkulmiton manang program ni Huriat tahun asa molo di parwas tuhata hita marlas ni roha di tahun 2024 tahun makirim do hita lam tabba ma las ni rohata di tahun 2025 lau makubasi huria ni tuhata di HKBP Serangon songoni mamang nabuhi hupasat tami salinai moltung adong nahurang lumi di pakubasion nami songon perhalado ni Huria naung dipilih tuhata marhiti hamu wakaruas ni Huria mangidoma apa mi perjula manginang marsitang yang amahita asabui hami mangula lam denggan tua ketik-ketikin anang ro asalabuhi mabain las rohania karuas saluna marsangat ma nang tuhata songoni mana buhi hupasat tami mauliate ma di tuhata horas Nuaing sahat mahita di tangyang pangondianon na niluhon ni inang diakones Borusi Hombing. Tapasada marohata martangyang mahita.
Mauliate mariho ale di bata Jehovah. Sito palangi ho tano. Sito pahami saluhuna. Napaluaco kami boy hami rak martangiang di bornginon di bagas corom na bediaw. Mauliate di ho Tuhan. Di pasu-pasu ho do hami, tiala di dongani ho do hami, di bagas asa tau bolo 2024. Nang masa aka maolon, nang masa aka juk ni roha, asusan arsak nang sahi pe, tungso di loaco do hami Tuhan, sesada hami manauni, alai, say dilabung mudo hami Tuhan, dilabung nami doho, toktong madongani hami asa unang tarsulat di tami. Mauliate ma Tuhan, sude, balgani asin ni roham, doho denggan di basam Tuhami. Di borngino Tuhan rodo hami, apala di ujung tahun 2024. Lao pasahaton hamolation ni rohanami o Tuhan, dinahubigi hami beri huria di bornginon. Oleh tema diho Tuhan, boy mardana doho denggan sahurang manangaha, uhilala hami do padonganyomu di hami, pangurupyomu di hami, digogo, dohot, dihica, niroha, lakanami, makobasiho, sian nasa gogo nami, jala di pararho do hami tuha saluhuna, sian sude, kemampuan nami, dohot hagaleon nami. Alani Tuhan, mau lihat madiho. Songoni manang ruas ni huriam, nahubegi hami di bornginon, 1.432 kakak, 5.310 sia jiwa. Tuhan mau lihat madiho. Saat dihoma, saluhu ruas ni huriami. Pasu-pasu, manasida, tu tahun na neng rosongon pasu-pasum di tahunon. Si roham Tuhan. Hodo pangucad dana. Songo kami mangucadit ho. Alani pos marohan nami Tuhan. Di bagasa na sini roham. Dalanan nami ma tahun 2025 na naik si pasahatom mu Tuhami. Pos dorohan nami luasomu hami taripar tu tahun ne barui. Di bagasan dulu polop doh las ni roha alaho do Tuhan de bata jala ama di hami di borngino Tuhan hutangnya ko kami do nang ruas ni uriam na soboi rap do tami di bornginon ra adong na di rumah sakit mamolus tahun na buruhot tu tahun ne baru asiroham leo dinasida pos ni roha di hama malum. Leo kesabara di nama jaga pasu-pasu akauba na pinangan nasida lamang. Songoni nang ruas ni huriam na di bagas nabe alai dang harui pas Tuhan nasi roham. Leo madinasida pos ni roha sa pos roha na Tuhan malum manasida di tikina. Pasahat tami ma ruas ni huriam ate bohadang las rohana sahat tutikyon boy doy ala ni sibahenon na swada manang ala ni arsa ni roha manang ate tungadong do rumah tangga na padaw-daw na sohuboto hami tikyon asirohap Tuhan dongani manasida pasu-pasu salah serohana Tuhan marsogo nang haduan ala hodo Tuhan mangapul rohana sida ganuk marsada-sada jala toktong do tangya kono nami ruas ni uriam akana marlas ni rohai Tuhan suruh matodim todi porbadiai asa toktong serep rohana di bagasako ai hodo pasahaton akala sini rohai dinasida loas nasida toktong manada sini roham maka malatehon saluhut akadenggan di basami di ngoluna
dalam molotung lomo roham pakyo muna sida gabe ula-ulam dohot makobasi itonga-tonga ni huriam di HKBP Serangon nang di HKBP na bulonon utangnya ko kami akaruas ni huriam namulak tubo na pasogit nang nadibaga sa pardalanan lau pajupang dohot aka keluargana nang mungkin lagi beribadah songo kami alay lau na sida tu inganan na soring Tuhan asiroham dongani mana sida saluhu na leo matuhan hai paso do las ni roha do keselamatan saboy hami pajupang Tuhan muse tu tahun na neng ro di inganan nami di hutan nami naulion dang lupa hami Tuhan manangyakon akadongan nami na di huta aka natope nuaik Tuhan terjadi banjir bandang urupi ma Tuhan salhu na aka dongan nami na di hutan nami di tapanuli leo ma Tuhan kesabaran leo ma Tuhan pos ni roha ay hodo de bata na mga lehong ngolu jala marmudu-mudu hami jolma rangat tunggoda nga kaharugian aka hauma na malutak jalanong nga sega Tuhan asiroham pasu-pasu mana sida asa toktong makirim dia sini roham dalam molotung boy surdu ko mutangamu na laboki Tuhan amasu-masu na sida jala papos rohana tuho jala suruomu akan aburju Tuhan lau mangurupi akadongan nami asa tung boy na sida tarapul jala boy melanjutkan ngoluna ditikin aja pehon asi marohap Tuhan saha diho matang yang namion nah upasahat kami tuho di bagasa pos ni roha alusamu ma Tuhan akatangiang doho pangiduan nami maulihate diho Tuhan saluhu na kanau kujalo hami tarlumobi mah hahipason alani ajari mahami marhite tordip porbadiai jagahon hahipason di pamatang nami asahipas sami saluhu na mangulaulaon nami ganup manang di dia pehami mulaulaon si roham Tuhan tangya ko kami ruas niuriam akaina na mabalu dot ama na mabalui si roham Tuhan dongani mana sida jala pasu-pasu homa Tuhan dongan na aria do borngin homa kauli asalas tordina di bagasako songoni maaka na sopo somarama somarina akan natading maetek Tuhan sa di homa na sida asa toktong pos rohana di hodo masa depan na dumenggan saha di ho Tuhan kada danak na meti dongani mana sida jala pasu-pasu di parmeaman na nang di parsikolan na nang di bagasna asa toktong na sida ibur magodang di bagasako songoni kada danak na di bortiape pasu-pasu Tuhan asa sehat na sida ditiki halehetan na boy hami pajupang di bagasa lars ni roha jala madok mauliate isaluhut akadenggan di basam doh dia ka keajaiban na pinasaha mu tuhami saha diho mahami tu hasaluhu na huriamon pasahat tami tuho hodo Kristus raja ni huria alani hodo Tuhan na ngidaon nami jala hodo na naik sobaon nami itonga-tonga ni ngolu parhuriahon nami si ganupari mauliate madiho Tuhan saluhut akadosa pangalosyon nami pasahat tami matuho Tuhan tungburi may siya nasi ni roham dohok mudar muna durusi asa tungias sami tuha salu na jala asa unak kuda dati hami kados atu tikinan hengro pos marohan nami Tuhan pargogoamu mahami ramotamu mahami pasu-pasumu mahami Tuhan utau na nengro di bagasan guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Marende huria huhut
papungupelayan sa daado sa dabi. Pasahan matu Jesus, saluhut nangaluki. Rohana pambayan aku, saluhut natikiki. Pasahan matu Jesus, saluhut nadiriki. Pasahan matu Jesus, saluhut nangaluki. Pakai aku matang aku, mangulungunai. Lakana si manjojaku, mangihut Tuhaki. Pasahan matu Jesus, saluhut nadiriki. Pasahan matu Jesus, saluhut nangaluki. Napamereni mataku, mandopaku Jesusi. Soarangi pamangaku, mamuji guanai. Pasahan matu Jesus, saluhut nadiriki. Pasahan matu Jesus, saluhut nangaluki. Tunggu ida Tuhan Yesus, utunda dosaku. Rohan gitu Jesus, si maluang nangiki. Pasahan matu Jesus, saluhut nadiriki. Pasahan matu Jesus, saluhut nangaluki. Tarhalo mondorong aku, dipandung di Tuhaki. Ale-ale di Tuhanku, abdi buat Yesusi. Pasahan matu Jesus, saluhut nadiriki. Pasahan matu Jesus, saluhut nangaluki. Damai ni debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramu tiaka ate-ate
dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhata. Amin. Huria nahinahulongan di bagasan Kristus Yesus hatani debata dihita di parpunguan bodari ujung tahun sadarion ima sian pesalmen bidu tolu puluh pitu ayat sada rodi ayat pitu rodi ayat 10 sada. Pesalmen bidu tolu puluh pitu ayat sada rodi ayat 10 sada. Tapahuti hutma di bagasa rohat tabe ujaha kami madihita ede sian sidapi sayunang ma mohop ati-atem mida akka parjahati jalau nang bagi buru ho mida akka siulahon hajuk kingon aidoras do nasida sabion songo duhut-duhut jalam marmalosan nasida songo tuburni duhut-duhut sai marhaposan tu jahoba mahu jala ulahon nadingkan ingaton matanoi jala radu ti haburjuan jala halomohon jahoba jadi lehonon nama tu ho pinangi doni rohab pasaha madalanmu tu jahoba jala haposi ibana asa ibana paturehon jadi paulopon nama hati gorammu songon hati yuro dohot hapi torammi songon tikos ni hari pasobu majahoba jalaibana pai maima sayunang mohop roham mida jolma namar dohar dalan mida baua siulahon gete-gete otapi rimas jala tadikon mohop-mohop unang sai hamohopon tu roham ay laho tu najat doi ay sai na siap do sogo takka parjahati alai sai na teanon niaka na makaposi jahuba do tanoi sogo tokin nari dang disibi parjahati jala iya ditikir hoi ngananna dang bejupang alai sai na teanon niaka parlabo kido sogot tanoi jala hahila sononna hinadeyak ni hadameo ido yanggo sahatna pasahat madalanmu tu jahoba serahkanlah hidupmu kepada Tuhan akadongan nahinahulongan di bagasan Kristus Yesus di ujung tahun 2024 tahun omma partikia dihita nama cai rekod laho mangaranapi pardalanan ning olutta di bagasan tahun 2024 las disodo partikia dihita laho paingot-ingot sude akan namasa nang tabulus diaka pardalanan ni ngolutta diaka namasa nang dia kalas ni roha di parukilon dohot dia ka arsak pe boy dotong tanunuti sian bulat tu bulan isarani hira-hira aha manang tajalo di bagas sataunon mulai sia bulan Januari Februari Maret April doho udutna jala akalas ni roha dia mah nang sahat dihita sahat tu bagasa tikion totu memang mangiranga kadonga marasing-asing do akan namasa di ngulu ni jolma marasing-asing do pengalaman ni jolma di akan namasa di nguluna adong do nalas rohana di taunon ala mungkin naik pangkat ibana adong do nalas rohana di bagasa taunon ala mungkin di bagasa taunon saut sakap ni rohana boy marhasohotan adong do marlas ni roha ala mungkin di bagasa taunon ma di pasaha Tuhani di nasida perbuwe ni burtian adong do na di bagasa las ni roha
Ala mungkin di bagas tahun non bui selesai kuliah ni anak-anak jala tamat dengan nilai yang memuaskan. Alaya dong dotong di bagas tahun non amanginang mungkin masa nasutinagam ni roha masa kaparsahidon mungkin di bagas tahun non adong dohalak manang sitonga-tonga tanah kehilangan orang yang kita kasihi. Adong tong sian hita mungkin di bagas tahun non sega pacamotatta sega usahata. Adong dora mungkin di bagas tahun non dang dapok nasinita ni rohana. Manang mungkin geleng na mabay susah. Manang terjadi perbedaan di tonga-tonga ni keluarga. Artina saluhut nai tabulus dui di bagasan nasa tau bolonon. Jalabuhi tajongjong apala di ujung ini tahun 2024. Di sada sisi perlu dotong hita mangingot akka arsak mangingot akka parukilon naung masa naung tabulus hira-hira akka parukilo dia mai adong dora arsak na mungkin yang mungkin bisa menjadi kenangan bagi kita sampai seumur hidup. Aledong dotong rato lasni roha nabui gabi kenangan nabui taingot tong seumur hidup. Akadia mai nanai taingoti akadia mai nanaung tabulusi di bagas tahun 2024 tahun ido bahen rekordo di hita partikian sadarion penting bagi kita waktu pada saat ini lahu mangingot sude lahu mangida hinauli sakap ni debata dohot hinabalga ni asini rohana ala memang persea do hita. Apapun yang terjadi dalam hidup kita dalam 1 tahun ini, semuanya itu tidak terlepas dari rencana dan rancangan Tuhan. Amin. Ikonido ngulu niaka na porsea. Ubaheni rikosi ngotot tadi ujung tahunon. Ikotong do mangaranapi hita diaka nang taulahon. Di bagasa tahun 2024 tahun. Akka dia ma nang taulahon akka nadenggan. Apakah perbuatan-perbuatan baik yang sudah kita lakukan dalam 1 tahun ini? Jala songudia nama pakorhonna tungoluni dongatta. Seberapa besarkah dampak hidup kita bagi orang lain? Perlu juga kita mengingat. Ngasa tahu kape tadalani 2024 tahun. Alaya hado dampakta di bagasan nasa tahun bulunon. Sadia godang dojol manaung marlas ni roha alani hita. Sadia godang dojol malas rohana molo adong hita di lampungna. Alai sebalik na tong suku-suku tu hita. Sadia godang dojol matong mungkin tumatangis alani pangalahota. Piga halak mana marhacik ni roha alanya kapakulikta manang piga halak ma nasolas rohana molorap hita dohot nasida ubah ini dua manginanga kadongan bahina holongan rikot perenungan di hita ado lapatan ningolutta nasa taonon adong do perubahan nadenggan nata dapot adakah pertumbuhan iman yang kita alami dalam 1 tahun ini? Ainasa na mangulu selalu pasti mengalami pertumbuhan. Segala sesuatu yang hidup pasti dia akan bertumbuh. Ai muladong do naso bertumbuh berarti naung mati mai. Dos dui do hapor siau ni. Yang kita he molo mangulu do hapor siau ni pasti bertumbuh dui bana dari hari ke hari, minggu, bulan, tahun ke tahun. Pasti akan semakin baik.
Alai molo sanga do tong rohai nung ngamate, berarti itu yang perlu dipertanyakan. Adakah pertumbuhan iman yang kita alami dalam 1 tahun ini? Itu bahaya di Yakobus bidu 2 ayat 10 itu. Iman tanpa perbuatan pada hakikatnya adalah mati. Molo soadong do hape pakorhon ningolutta di bagasan nasa taonon tuhumalianta, berarti kita tidak berbuah. Berarti toditabe ngamate. Ido bahe namang inanga kadongan na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus, di bagasan perdalanan di 10 tahun ke depan, kita nggak tahu apa yang akan kita hadapi. Mungkin di masa lampau ala nang taulahon tamu atau hana terjadi. Ala di masa yang akan datang 2025, siapakah yang mengetahui apa yang terjadi nanti? Tidak ada. Isi nama botong. Setiap orang pasti memiliki rencana. Nangitahe? Jabar ni jol mana mangulu johok namar pikir ikon adong no rencana lagi? Ya. Setiap orang yang memiliki yang merencanakan kehidupan, itulah orang-orang yang memiliki pengharapan. Alai. Dang tuk holan pikirat tai habe. Dang tuk holan gogut tai. Ikon adong dotong pakirimon siat debata. Harus ada kekuatan dari Tuhan. Harus ada rasa berserah kepada Tuhan. Supaya apapun yang terjadi, dang gabe mago hapor siaotta. Amangina ngakadongan mahida holongan di bagasan Kristus Yesus. Molosahat tita di ujung tahun 2024 ton tetulas maruhat tadi sih. Aladang sudah jol mabui sahat di ujung tahun 2024 tahun. Alai tabbama partikiata di Portibion. Silas niro hadu tahe mau tabba partikian tabbama umurta di Portibion. Silas niro hadui. Silas niro hadui. Alai tu di pertaban ni partikiata. Di pertaban ni umurta adong do namoru ahar namorui mangu moru manang bohal tari Portibion. Ya, umur kita bertambah tapi waktu kita semakin berkurang. Tabado umurta alai moru do partikiata di Portibion. Masa-masa kita di dunia ini berkurang. Partikiat dalam jonok tutuhani. Ido bahed jok didok lam sudah bohal. Amanami nami dongan nahina holongan. Turpukta di bagasa porgenon paingotok kita. Asa unang holan mangasahon pikiratta. Unang holan mangasahon sakapta. Unang holan mangasahon gugutta hita. Dinamadalani parnununon. Itu bahaya nakid didok jala halau mohon Jahoba jadi lehonon nama tuho pinangidoni roham. Aledang boy dipisah ayat idohot namangihut pasah madalam mutu Jahoba jala haposi ibana asa ibana paturehon. Artina manginang akadongan nahina holongan. Ternyata dang sudah nasinakapan ni rohai boy tulus. Tidak semua yang kita rencanakan itu bisa terjadi. Apa yang direncanakan bisa mungkin tidak terjadi. Yang tidak direncanakan malah terjadi. Tetapi bisa juga yang terjadi melewati atau melampaui batas daripada yang kita rencanakan. Artinya natasakapi nasaoddo, oddo otak nyoddo. Alaina pinasaha dituhani lobisiani. Itu sering terjadi dalam kehidupan kita. Itu bahaya didok dia lime pasaha madalan mutu Jahoba jala haposi ibana asa ibana paturehon. Artinya ternyata boy do tonga kasakap tai menurut Tuhan ternyata belum tentu baik untuk kita.
Alai Tuhan ini mapatureon sakapi asalam tudengganna. Nang mungkin dalanna marasing di bait Tuhan ini. Mungkin jalannya kita harus melewati penderitaan dulu. Mungkin jalannya kita harus melewati kesulitan dulu. Penyakit dan lain sebagainya. Tapi rencana itu akan terjadi dalam kehidupan kita ketika kita menyerahkan semua jalan kita dalam rancangan dan rencana Tuhan. Amin. Itu bah didok di Yesayai. Dau tumibbo dalaku sia dalammu, jala sakap kusian sakap. Jalanku lebih tinggi dari jalanmu dan rancanganku lebih tinggi dari rancanganmu. Amami nanami dongan nahina holongan godang do tujuan dihalak roh tu para mingguon apalagi di ujung tahun. Adong do memang nanaing makka mulia tehon asini roh ado dengan bahasa di debata huhut mangido pangurupio di debata laho mamasuhi tahun 2025. Alay adong do tongjol mai roh tu gereja holan naing mangida minus do manang na surplus do kan boado adong do jol mai memang mulai Januari ngai catati mana sudah kepengeluaran do pemasukan jai naing paturion namai sarupa do nuaingon do nai jahahoni naruan. Artinya memang tujuan orang itu berbeda-beda ketika datang ke gereja. Alai saya dan nanaing dohono kutuhita manginang. Naking ngai jahahon namang padita resota taringot tu beri. Mau lihat mai Tuhan, bui merdalan program ni huria dohot denggan. Walaupun memang tertatih. Ya, bui merdalan program ni huria dohot denggan walaupun tertatih. Karena ada gereja yang memang banyak programnya itu tidak berjalan karena anggaran. Tapi kita harus mengucap syukur kepada Tuhan. HKBP Serang masih diberikan Tuhan kesempatan melalui semua jemaat untuk bisa menjalankan program itu dengan baik. Amin. Jalaido tanyak tatu tahun 2025. Anggia emak di tahun 2025 lam tudengganna mardalan program nihuria. Jalalam turinggasna ruas nihuria. Laho pasahat tonakka narikot di pakubasion ni kuriai. Amin. Itu yang kita doakan. Itu yang kita harapkan dari Tuhan. Ubah ini doa mangenaka kadongan. Waktu di hidup kita ini adalah waktu yang statis. Kang bui mulak partikian ini. Waktu itu adalah waktu yang statis. Soto ngadong siat tonga-tongata na menganggap bahwa dia bisa membeli waktu, yang menganggap bahwa bisa dia melakukan segalanya tanpa pertolongan Tuhan. Sotung adong siat tonga-tonga tak lani godang ni arta doh akasinamot gabe songon na mauli bana matjalo akka parujungan ni parmulumo. Sotung adong siat tonga-tonga ta alani akasinamot alani akagugu alani jabatan adong di bana gawidang tarjalona dang tulus rohana lahu manadikon hasianganon alaniak kasinamo. Jangan ada yang menganggap atau mungkin yang merasa bisa membeli waktu dan kesempatan. Karena waktu dan kesempatan itu belum tentu datang dua kali. You kan? Boy doro dua hari tahe. Boy alai bin tentu. Oleh sebab itu Bapak, Ibu, saudara-saudari yang terkasih, perlu kita memahami bahwa dalam kehidupan kita penting kita memaknai hidup bukan seberapa banyak yang bisa kita kumpulkan, bukan seberapa banyak yang bisa kita miliki, tapi seberapa berdampak kita bagi kehidupan orang lain. Karena segala sesuatu yang ada di atas bumi ini pasti akan berakhir. Di sanalah
letak pertumbuhan iman kita. Amanami nanami radung tasulut kiti natkin parngulut tanah sataunon jodoh kita longang binahen di Tuhani ala buisa jodoh memang lubi sian natasakapi jala dau sian nata rencanahon terjadi di tonga-tonga ni parngulut terjadi di luar naung tasakapi. Semua berjalan silih berganti, semuanya bersinergi melengkapi dan menjalankan rencana Tuhan. Alaisada narikot naikot ta'auhon yang harus kita pegang teguh. Saina donganan ni debatado kita dinasa ulauta. Tuhan akan selalu menjaga, Tuhan selalu menyertai kehidupan kita sekarang dan sampai selama-lamanya. Selamat menjelang tahun baru madihita saluhutna. Tuhan tadi batama mangaramuti kita. Horas. Amin martangi yang mahina. Tuhan jauh badi batama nami marhabangsa di Banua Kijang. Puji-pujian mauliate husobah rohanami tu adu pamula badiai. Disiala dingkan bahasa dohot asli roham. Nasai toktong dope marmudu-mudu sadok parmulun nani. Kuilalah medu ya Tuhan tardu mobi apalah di perpunguan ujung tahun sadarion. Huri mangihami Tuhan pardalanan ningulu nami di bagasan nasatau bulunon. Didongani asini roham dohami. Di parmudu-mudu hodong parmudun nami. Takas widahami Tuhan. Saluhut asini rohami. Dilehok ko dihami lahu madalani ngulu-ngulu nami di bagasa tahun 2024 atau ngali Tuhan tungunang maalang asini rohani Tuhan tong male Tuhan hona madongani han homa tong ale Tuhan nama ngiring-ngiring sadok kelakanan di bagasa tahun 2025 nanengko asa tung marhite-hite padongan yung miele Tuhan boy lam tu tabana pasu-pasu di tonga-tonga ni parngulun nami boy lam tu tabana las miroha di tonga-tonga ni ngulun nami boy lam tu tabana gogo di hanya le Tuhan tarlumubi laho makaposiho Kristus Yesus Tuhan nami asa di bagasa tahun 2025 nanain roh marhite-hite parngulun nami boy maidaw ni halak boy mahatidak konon nami tu saluhut jolma asini roh hado dengkan bahasa di debatan naung hujalo kami di bagasan parngulun nami di ali jahoba di batama nami di bagasan partikyanokte mangidu kami tuho Tuhan nang pele Tuhan adong siantong atongan nami nasudat akka rencana dohot sakap ni rohana lahu mulak tuhuta lahu marpungu dohot akka keluarga alai pos rohanami Tuhan sakap mudo nadu menggan di tonga-tonga ni parngulun nami pos do rohanami Tuhan lehono mudo muse partikian na argai di hani asa tungbui hani muse marpungu dohot saluhut akka keluarga nami bea ni Tuhan ali jahoba di batama nami di bagasan partikyan ope Tuhan martanyang Tuhan minanggi kadongan nami natongon mungkin di bagasan parsahito napiak di podoman nabi homa na mangalihon gugu homa na manabaya di Tuhan nang pakirimo di nasida asa tung margugo nasida mangalo akka sahib na dong di pamatang jara toktong nasida makirim di hamalumon na maeng pinasa murupe ti nasida di are-are na nekro pinuji magwar muna badiaya di Tuhan ali jahuwa di batamanan di bagasan o pasok di Tuhan hami saluhut napungu di tonga-tonga ni bagas curmo mulai siya dagdanak sa hatu na maguna mulai siya nakoso sa hatu na matua rodo na pamumangido koma tuhat tong na mamasu-masuhan na mangalehon di hami gajang ni umur na manabay hahipason do takalas ni roha di hami tarlumobile Tuhan pasu-pasu manang saluhut akan nanilo di tangan namin na denggan asa tumarparbuay do hutenggan makorolas ni roha di tonga-tonga ni keluarga nami jalas yani boy pasangaton nami bahen pilihan naung marga
pelian na hujus di tonga-tonga ni bagas jorong. Mangido tong hami tuhol Tuhan. Homatongan le Tuhan. Nama dongani hami. Nama ngalehod di hami. Partikian na argai. Ima. Dinanay mamulus tahun 2024. Memasuki tahun 2025. Mau lihat yang madiwali Jehovah di bata. Tuhan di bagasan partikian ope. Martanyang dohamin ang diak kadungan namin na sudapotan si panganod doho akka para dito. Manandi dia pinasida Tuhan. Komatong na marmudu-mudu sa dok parnguluan na sida. Pake hamili Tuhan akka na porseya. Pake hami akka nong tinubusmu. Gabi dalan habauran di pasu-pasu tu na sida. Asa marhite-hite parnguluan nami. Lamar sangap magwarmu. Dilihat portidio. Pinuji pinasangap magwarmu Tuhan Jehovah di bata. Pardusa na gudang Tuhan Tuhan. Nabadia doho. Urasi hami Tuhan siya nagkadusa doon kasalan nami. Asa tung toktong Tuhan. Tama hami digawari songonaka iyan at omu. Pinuji pinasangat magwarum marhiti Kristus Yesus Tuhan nami. Upasat tami tangi ang eleh-elek nami tuho. Say sawut malomo ni roham di kami. Amin. Taduti marede hita siya buku ede onom ratus siya pudu mata pasahat kelihatan.
martangnya kum mapelia tatu Tuhan debata martang yang mahita. Ale amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na dinggan, dohot nasa uli basa na mauli utus. Upasat hami masian na nilehon mitu hami pelian nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutyus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparasya kami pelianon. Pati bulhon harajaon mu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay maroha nami marhite-hite todin. Asalam hutada hami godang ni silehon-lehon mi Tuhan. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hosana Eleoni Rudi Rudi Papataku Hosana Kokuki Rudi Salut Artaku Ale amanami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmo, say Roma harajaum, say saut malomo ni roham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa Tuhan. Unang hami togihon tu pangunjungan. Palua mahami sian pangago. Hai ho dona puna haraja Pasu-pasu nasian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabuhina tuho. Jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho. Jala di pasaurhon madamena tutodin. Horas madita saluhutna. Selamat menyambut tahun baru. Amang dan inang, remaja dapat sebulung, atik tungadong, sampah di bangku tabe, mohon kita bawa dan kita buang ke tong sampah yang ada di gereja kita. Terima kasih.